Yeah, good evening, good evening. My people, my people, I greet una. My message na for brother wey mumu. Na make me, I close for work, I say make I perch because I dey paranoid for brother wey mumu. Brother wey mumu, he say no gree get sense. He say be 56 years old, we go treat the fuck up any which way, we go treat the fuck up on Facebook. Brother wey mumu no go fit come dey teach us negative things, say na the real way to live life. Brother wey mumu, wey he just supposed to celebrate e victory, say he wan come spoil the victory, we go help am spoil am. Brother wey mumu, wey say no go fit manage success, we go help am dismanage him own success. Brother wey mumu, wey say about Obasa wey be small pikin, you come mislead am, make he come dey tell us, come dey swear for people children and people fathers and mothers, say because say he say he and Obaseki and about Obasa, na their way be the only way, nobody get opposition. Brother wey mumu, wey no know politics, wey no go school, mumu, wey wife no fit dey talk to, wey no dey fit dey know how to do anything good. Brother wey mumu, wey go shout from morning to midnight, say one person na enemy of the palace, the next day go drink pepper soup with the person wey call enemy of our great kingdom. Brother wey mumu, wey go come from Torino, come say he want peace. Then at the end of the day, brother wey mumu use him hand take start war again. You no see how person dey mumu. Who do this thing to Eddie Murphy? Who do this thing to Eddie Murphy? You know say Eddie Murphy na blunder. Eddie Murphy is a fucking blunder. Eddie Murphy is not competent to speak to. My people, sorry for that disruption. I forget to put my phone for air mode. But obviously, I cut the person off. Brother wey mumu, wey say he na wan be our spokesperson, he no fit lead him own house, he no fit coordinate himself well to be a leader. Brother wey mumu wey women dey convince, they go talk to am go left and right, he go stop, he no know wetin, he no get topic to talk about. I don't come on air for people to call me. I no want, I was never in my wildest dream thought that I will be on social media. Na events as e dey unfold, na make me come on social media because I get input. I get good input for this arena. My input must be noted. But that wey mumu, when Monkey Face start this fight against our Benin Kingdom, Monkey Face started with Enogies. But that wey mumu no fit call Monkey Face to order. Many of them, they no fit call Monkey Face to order. They dey dine and wine with Monkey Face. Monkey Face come get momentum. They no, now they come dey say they dey fight against Monkey Face, whereby na them help Monkey Face take grow. The records are there on YouTube and Facebook. If not for some things wey happen between me and Naija Watch, maybe many of my videos wey I do wey Monkey Face dey shout every day against our kingdom. I was fighting Monkey Face every day. I no get time for this their gossip. I no get time to say people family matter. But that wey mumu sef, people don tell me say make I handle a case. I no dey do case. I no want come dey call me, give me 100 euro, give me. I don't need it. I no get time for those things. I dey work. But that wey mumu wey no dey work, dey collect 50, 50 euro for people to handle their case. Come dey tell us say na we he wan come dey judge over. But that wey mumu, Eddie Murphy, you no fit judge over us o. We too smart for Europe because you no get am. You no fit get am. You are so, so, so not there. So na me come, Andrew Mofuma. I come tell you say, brother wey mumu, you say you want peace, but this time around, because you go collect bribe come, you say you go lose guard. We go help you lose guard. Nobody give you monopoly over anybody for Europe. So no come deceive anybody. As I dey here, if na 10 people dey here, I think out of those 10, five go get sense. I don't need too much crowd to decimate the information wey I decimate across. If you reach YouTube, people will get am. People will seek, and people go see, they go see wetin I talk, they go know who dey talk sense. But that wey mumu, you no fit lead us. You no fit judge over us. That's na wetin I come tell you. Andrew Mofuma come tell you say, brother wey mumu, if you like, make you sit down for there, carry your this thing. dey blow. Brother wey mumu, na people you go fit deceive, na you go deceive. Eddie Murphy, na you I dey call brother wey mumu because your mumu suppose to don do by now. Your mumu suppose to don do by now. You say you no gree get sense, then I go insult you. Anything you fit do, do am. Carry that your native doctor thing wey you go break up. I know say my palace, my great kingdom no go fit give you anything say make e come cause our people, our children in diaspora. So deceive yourself. Dey deceive yourself, no be me you go fit fool. Fool your followers wey dey blind like you, because if blind man dey lead blind man, na gutter, gutter na dem go fall put. You blind, your followers blind. But that wey mumu, no be so they play politics. No be so they talk about political issues. You too daft, you too stupid, you no get sense. Brother wey mumu, and Jomofo Mati talk to you today say you too mumu, you too foolish. I dey use to dey do comedy now. You say that you be the best comedian, but obviously you no get intellect. You lack it. I pity the Albert Obaza wey they put you for their squad, say make you come help them talk about their political dreams and aspirations. They fit talk to children. All your followers, to the best of my, if I see your followers wey dey follow you, wey dey talk babash nonsense, they dey press love and like for you. You were once a human trafficker. You say you repent for human trafficking. You come out today, dey talk say Mega Comedy is a fraud. Brother wey mumu, na you be the biggest fraudster. Brother wey mumu, how many people, how many children you don sign for dem say you be their papa for Germany there? You know say your case dey for my hand, brother wey mumu. Your case dey my hand. Well, I say I no be that. I no dey for into those things. I no want to dey come dey, hey, come dey cough. And I don't have time. Brother wey mumu, you seek asylum or whatever, you get document, say you dey mad, you no fit work. Me, I dey work. I no fit come sit down for house dey wait for 50, 50 euro for different corner, come dey lie. Brother wey mumu, wey say be informer to police. You say you be informer to police. You dey inform against your people, and some people still dey key to you. Ah, what a shame, brother wey mumu, wey come dey fool people. You say you be informant. You came on air to broadcast it out to the world, say you be informant to the German police. Then some of those wey no know their left from their right, they talk to you, they associate with you. Brother wey mumu, you come out one day, bring one German woman, come dey talk babash for your show. Dey expose Nigerian secret to the German lady. Those video, I still get am, brother wey mumu. You too mumu, Eddie Murphy. This man to brother wey mumu, delivered by Andrew Mofuma. Eddie Murphy, you too mumu. You too mumu. You too stupid. Your records, all your fuck up, e dey my hand. Your case dey for Adegboye hand, native doctor, wey your brother, your family member, wey e give you money, wey you sign, wey make you take sign for pikin, wey you no do. What the fuck are you telling us, Eddie Murphy? Which clean shit you get? You wey all your hands swear, you come dey shout, dey shout. I know my palace will not bring a fool like you to represent us in diaspora. So all those your propaganda, all those your lies, brother wey mumu, we get sense pass you. We too smart pass you. PFM too big pass you. So pin down, brother wey mumu. If you do anyhow, we go put you for prison for Europe here. So na my message to you for today, brother wey mumu. If you do anyhow, come out for midnight, do 10 hours video, get 5,000 viewers. So this one wey I put across to you. If how many people dey look me now? 16. It's okay for me. I'm just down with it. I pass good message. I no dey get time for your message. Dey dance, dey shake waist, dey jump up and down like fool. I've gotten so much. I get too many things to do with my time. I never even reach house. I say make I give you brother wey mumu small words. If I reach house, you do any stupid one. Maybe like maybe 2,000 people for there. Brother wey mumu, I promise you, I go dey follow you every day. I follow monkey face every day. You no, I go follow you. I go bring you down. When you dey Benin, when you dey die, brother wey mumu, you still collect money from monkey face hand. You mumu. Brother wey mumu, Eddie Murphy, you a piece of shit. You be disgrace for Edo people. We say make we leave you, make we forgive you. Now you come bring yourself again, we go wash you. We go deal with you this time around. There will be no hiding place for you this time around. If na you, if na your type, Dem wan force on us say make e lead us. Me, I prepare to say I no be Edo pikin anymore because you no worth to lead me. You no worth to lead me. I say it. Take me to any court of law anywhere in the world. If na you, Eddie Murphy, be the last man standing on earth, say dem designate you by our great kingdom, which I know you're not competent to be. I know you're lying. You absolutely lying. You are too stupid, Eddie Murphy. Too stupid for my liking. But that way, Mumu, bye bye. I leave you for the now.